Ay, chicos, me pasé medio día construyendo estas figuras de acción. ¿Y ahora cómo voy a restaurar todo? Supongo que Pelusa y Cookie estaban jugando y arruinaron todo. Sí, eso fue lo que pasó. Lo más probable es que sus patas estén detrás de todo. Hola, ¿qué haces aquí? Bueno, te tengo. ¿Qué? ¿Dónde? ¿Por qué? Será mejor que me digas por qué arruinaste mi Lego. Juro que yo no fui. Estaba corriendo y luego... ¡Bam! Se derrumbó todo solo. Entonces, ¿qué vamos a hacer con tu talento destructivo? Tal vez podríamos jugar. Mejor te hacemos un juguete para que lo destruyas. Chicos, si les gusta el Lego tanto como a Su, comenten abajo. Pero si les gusta destruirlo todo como a mí, entonces presionen me gusta a este video. Supongo que el mejor juguete para los amantes de la destrucción es un juego de mesa de Angry Birds. Para la base necesitamos piezas de cartón como esta. ¡Woohoo! ¡Estamos listos para jugar! Querrás decir destruir. Ay, como sea. Voy a reconstruir tu Lego, porque si no seguirás culpándome. Así que ahora tenemos un bonito tablero de juego como este. Y tenemos que preparar las piezas para nuestros objetivos. Los lados deben de ser iguales. Por eso una regla es realmente útil. Su, ¿sabes por qué el juego se llama Angry Birds? ¿Quizá porque los pájaros tienen mal genio? Piensa un poco más. Bueno, nunca me había puesto a pensar en eso. Bien, entonces la última pista. Sam, no he jugado a Angry Birds en años, no lo recuerdo. ¿Pero cómo puedes olvidarlo? Chicos, ¿recuerdan por qué los pájaros estaban tan enojados y qué tenían que ver los cerdos con todo esto? Comenten abajo para que Su pueda leerlo. Bien, definitivamente voy a leer todo lo que nuestros amigos van a escribir. Hice 6 cubos, pero parece que no es suficiente. ¡Claro que no lo es! ¡Lo destruiré desde el primer golpe! Sí, olvidé que tenemos al campeón de la destrucción en casa. Pensé que ya no estabas enfadada conmigo. Bueno, ahora no estoy enfadada para nada, así que decidí hacer algunas pirámides extras. Y también las usaremos como objetivos. Las pirámides combinadas con cubos harán figuras más complicadas que no son tan fáciles de destruir. Estas partes están listas, pero necesitamos hacer una onda. Entonces, ¿cuál es el problema? Tiene que ser la onda o el resorte de Angry Birds y no tengo ni idea de qué puede estar hecha. Los lápices no son fáciles de fijar, los palos son demasiado frágiles y no hablar de las pajillas. Hagamos la base con palos, reforzándola con pajillas y lápices adhesivos por todas partes. Sí, definitivamente eres un constructor cósmico. Mejor nos apegamos a lo que siempre hacemos con cartón. Eso no es interesante. Cualquiera puede hacerlo con cartón. Para tener una onda duradera, la haremos de 4 capas. ¡Corté 3 más! Perfecto, tráelas aquí, por favor. Necesitamos más pegamento para que quede todo bien asegurado. Su, no te olvides de la banda elástica. Claro, una onda sin cinta elástica es totalmente inútil. ¡Wow! ¡Mantén esa onda lejos de mí, por favor! ¡Ay, vamos! No está cargada. Así que volvamos con nuestro trabajo de cartón. Sam, estos van a ser nuestros cerditos, así que córtalos, por favor, y pégales las fotos. Esto no parece un cerdo en absoluto. Bueno, ya me las arreglaré. Y estos 4 círculos serán la base de la onda. Tienen que estar en proporción a nuestra onda. Entonces la estructura estará estable. Luego pegamos con cuidado el cartón. Para la estabilidad de nuestra base, voy a añadir también un rodamiento. También pueden utilizar otro objeto pequeño pero pesado. Su, todo se hace de la mejor manera. ¡Increíble, Sammy! Ya casi termino yo también. Aquí solo tienes cartón, no es la gran cosa. Pegar bien las fotos, eso sí es a lo que yo llamo un reto. ¡Boom! ¡Ya terminé! Podemos empezar a ensamblar el juego. Chicos, si les gusta Angry Birds tanto como a nosotros, no se olviden de presionar me gusta. ¡Rápido, deprisa! ¡Vamos a armar el juego! Primero, tenemos que hacer un agujero en el campo de juego. Debe tener el mismo diámetro que el rodamiento. Ahora instalamos nuestra onda. En el lado opuesto tenemos que poner nuestros cubos y pirámides. ¿Puedo? ¡Claro! Puedes construir algo más complicado. Construir cosas no es para mí. Más vale que tú lo hagas. Sí, claro, como que se nos olvidó tu talento para la destrucción. Eso es lo que hoy estoy apoyando a los pájaros. Su, ¿no te parece que nadie va a saber qué es el juego de Angry Birds? ¿Por qué? Tenemos pájaros y cerditos aquí. Y solo el cartón alrededor. Eso es razonable. Vamos a poner una imagen en el juego. No te preocupes, ya me encargué de ello. No te muevas, vuelvo enseguida. De acuerdo. Upsi,
Olvidé poner a nuestros cerditos. Se ve increíble, igual que en el juego. ¡Mira! ¡Quedaron increíbles! Maravilloso. Ahora todo el mundo sabe que tú apoyas a los pájaros. Vamos a pegar tu foto en el medio del tablero. Chicos, ¿y cuál es su Angry Bird favorito? Comenten abajo. ¡Por San Burundango! ¡Mira esta obra maestra! ¡No puedo esperar a empezar el juego! ¡Angry Sam está listo para destruir! Y vamos a empezar de una vez. Tú primero, Susie. Y... ¡Bum! ¡Sí! Cuidado, cerdito. Y... ¡muy bien! ¡Bravo! ¡Wow! Y este nivel es más difícil, justo como me gusta. Ahora veremos a un verdadero experto trabajando. ¡Soy el señor Destrucción! Chicos, si les gustó nuestra idea del juego de Angry Birds, presionen me gusta a este video. Y cuéntenle a sus amigos sobre nuestro canal.